74 азы размӕ, 30 апрелы Уӕлахизы Советон Цӕдисы Сырх тырыса фӕйлауын райдыдта Берлины Рейхстаджы сӕрмӕ. Знаг саст ӕрцыд 34 июны. 1945 азы та Мӕскуыйы Сырх фӕзы парады ацыдысты Советон Цӕдисы гӕрзифтонг тыхтӕ, семӕ ӕфсӕддон-денджызон флот ӕмӕ Мӕскуыйы гарнизоны минӕвӕрттӕ дӕр, афтӕмӕй. Парад сарӕзтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы кадӕн. Сырх тырыса Берлины Рейхстаджы сӕрыл ныффидар кодтой 105-ӕм ӕхсӕндивизийы сгарджытӕ Егоров ӕмӕ Кантария. Нӕмгуытӕй хуынчъытӕ сырх хъуымац ссис хӕзнаты хӕзнадӕр. Ӕртыккӕгӕм май 1945 азы мӕскуыйаг газет «Правда»-йы фыццаг хатт ныммыхуыр кодтой Рейхстаджы къам Уӕлахизы тырысаимӕ. Берлины уый фӕстӕ дӕр хӕстытӕ цыдысты. Рейхстаг дӕр уӕдӕ хъахъхъӕдтой фашистты хицӕн къордтӕ. Уӕвгӕ тырыса ӕрсадзыны хъуыдды фыццаг хатт фехъусын кодта Сталин. Уый уыдис 6 ноябры 1944 азы. Ацы хъуыддагӕй бӕрӕг хъуамӕ дардтаид, немыцаг ӕрдонгтӕ састы бынаты кӕй баззадысты, уый. Ӕфсӕддон совет уыцы хъуыдыимӕ сразы. Уыцы рӕстӕг Советон Цӕдисы тырысамӕ гӕсгӕ сарӕзтой Уӕлахизы тырыса дӕр. Дивизиты нымӕцмӕ гӕсгӕ уыдысты фараст.